diturunin, baru ini dipasang seperti ini. Nah, setelah itu kita pasang ini slotnya. Ini baru dipasang kacamata dan baru ini baru dipasang baru ini. Setelah itu seperti ini, baru ini pasang. Nah, sudah seperti ini teman-teman. Jadi dulu tambah subscribe di bawah yang merah. Dadah, cek dulu tambah subscribe. Dadah.